ba je nana ekkan bhabe je somosto manusune punyo guri don. Te siyeni hitte kritoggota thana karone mane siyeni guri diya oi. Ba je hi hobo, purbo purushun no odak, amono jibonot mane hi olun, amar hi olun, ei siyeni mane ekkan hi hobo, manuchunor edot tai hinette sei bhabe mane purbo purushunor uddecche guri mane punyo onusthan guri don. Te senette purbo purushun mane thana ba je hi hobo, purbo purushunor darai hi gun oi mane. Purbo purushune mane enekke gun guri jan, ecche nijo jibonot. Tara jekke hi hobo, sigonottun duri duri, ba je gorbho obosta sittun duri duri, ba je hi hobo, tara sob somoi se hi hobo sontanno proti mane mongol kamona goron. Mane hi hobo, gorbhot judiyo dharon oi, gorbhottun dharon ona se sate sate nitto mongol kamona mane. Hene mane ecche te gome dalai ecche hi hobo te iye hi hobo jonmo oi paribo, bhumisto hene gome dalai oi paribo, jate mane suge thai para, dirgo ayu oi para, gome dalai sob somoi thai para. Te senne mane kamona thai ma bappunor ba je hi hobo purbo purushunor. Te sette nahi mane jonmo ona sate sateo mane hi hobo tarar mane hi hobo se sontanuno proti osim mane hi hobo doye thai, ba je hi hobo hojpana thai, ba je hi hobo moitri bhappan thai. Te sene hi hobo gurun hi hobo tara do ecche hi hobo jonmo obakke sittun duri duri tara hono adi bere no atton, ba je hi hobo duk gamuri no atton noi, ba je hi hobo hana haddo he no atton. Te senette sittun duri duri ecche hi hobo purbo purush ba ecche mata pita une tara olakke hi hobo posabanore ecche hoto dukko hosto guri urai, ba ecche bappo morotto hi hobo nana bhabe dhon sompotti hamei humai, ba ecche gorot ani unai, ba ecche mabore didai. Sini mane ha iye hi hobo se sob kichu bebosta guri urai. Jekke hi hobo mabo mane sini hebo, ba se hana haddo hebo, ba ecche posabareo dibo. Te se mabor se hana haddo hana karone je hi hobo guri sontanno mane hissu duk kamo guri no pare, hoda hoyo no pare, bereyo no pare. Ei sibere se mane tar hi hobo ma dud mane habe habe sittun duri duri mane te lalon palon guri de mane. Ecche habor subore ho, tara sap subida guri thona ho, sob kisu hi hobo mata pita ecche mabor ba se daittoani mane tai osim mane hospana karone mane siyeni mane tar ecche se pholani te mane bhog gurinei ek somoi mane heye mane dangor oi jai. Te senette bilenei heyean dangor oneyo, dangor ode odeyo tar ecche hodo je mane ecche bidi bedona eje, dukko doja eje, se abot bipottani ole mabo bappo ba ecche purbo purushune mili mulai ecche siyeni mane hade don. Jokke siyeni hade dibak tara, te sekke dega jaide se putro ba se sontanno tar ecche abot bipot mukto onei oi dole dalai mane dirgo jibi oi pare, lamba ayu oi pare mane sugi mane santiye thai. Te senette so mane bap ma mane siyeni guri gurai ecche lega pora di mane sikkito guri tulibar san. Ba ecche lega pora mane sigan. Hi hanjori sigan mane tara ecche hodo je hi hobo duge hosto mane ecche tara dhon sompotti hamei humai, tenga poje hamei humai, siyeni mane bebosta guri don. Te hi hobo lastedi dega jaide pubo bile enikke degree pass gocche goi, enikke degree bile complete gocche, ba jibo bile enikke mane te sikkito oi jiyegoi. Te siyeni mane dega jai mane somajot ecche posabano jos kirti or, ba ecche posabanore manye man somman gotton, dole dalai bebohar somajot mane gotton tara posabani. Te sene hi hobo ecche se darai hi hobo bap ma darai tara sob kisu ecche nijo jibonot bajebar shokti oi ejer, emon ki bap ma unore mane palebar shokti ejer, ba hi hobo somajot ecche bala mondo mane ham guribar mane senne shokti ejer. Te senette bilenei ei iyeni mane hi hobo bekkani mane purbo purushunor obodan ba ecche bap ma unor mane obodan. Te sene hono jone ecche bap mar ba ecche obodan ba ecche hi hobo ecche purbo purujor obodan mane puri no pelana oi. Ei iyeni puri no pelenei ecche sob somoi bap ma unore ba purbo purushunore edot ragele te sekke hi hobo tara proti siyen mohan mane kritoggota ekkan sigar gora oi. Janye ecche tumi mane punyo onusthan guri do. Ecche punyo onusthan guri dena olode hono ecche tara purbo purushune abot bipodot phasi agonnoi nahi, hono ecche dugot preto obosthat agonnoi nahi, Hono ecche nanan bhabe ecche dukko dojat, ecche jontronat tara agonnoi nahi. Ei siyeno uddiccho guri mane ei punyoani mane guri diya oi. Te sette bilenei tumi ecche je somosto tomar giyeti uddicche ba ecche purbo purujo uddicche guri mane punyo onusthan guri dor. Ei punyoane bile hi obo? Tara judi honokkan ecche preto obostadot judi theda no de, prodotto upojibi preto logot judi theda no de, sanye dugot judi tara buguri guri agon no de oi, hi obo? Tara mane jibonanot sekke ei punyoani mane loibo. Tumi jecche pindu dan guri dor, nanan babe ecche sibor dan guri dor, ba ecche Buddho murti nana onek ecche jinis tumi mane dan guri dor bhikkhu songho idu. Te iyeniye ta idu mane ek somoy loibo, mane iyeniye mane ek somoy tare judi hi obo, te judi dugot thedai de oi, se dugottun mane tare hi obo, gai gai mane mukti guri dibogoi. Te senette bilenei mane Bhogoban Buddho hoide, je manuchun mane idu pittimit thedai ba ek somoy tara ecche sas prosas mane bondo oi jai, mrittu obosta oi jebakkoi, jekke muri jebakkoi, muri jana sate sate judi tara judi pret oi tannoi de oi, se pret ole jekke tara mane hi obo, sanye dugot thenei thei, ecche hi obo, tara idu giyeti gutti idu ba ecche nijor giyeti gutti idu bile sekke deya di palli sanni. Ba ecche hi obo, onek hi obo, goro honat, ba ecche hi obo, honai honai thebar sebakki, do nole hi obo, ada iye doboda podot, do nole hi obo, ecche udonot, ba ecche hi obo, duorot. Tara sinik guri mane, ba ecche bersa baredi, sinik guri mane tara hi obo, thebakki. Hintu mane ami jenik guri hoda howa bolo guri pari noi. Tara ecche perettune sinik guri mane hoda batta hoi no paron ni mane. Hitte ami hi obo, je obosthat agi, je manob obosthat agi, tara se obostha nei ar. Se karone judiyo ami hi obo, tarar hudummo oite, hudummo oleyo mane hi obo, tara je jaganot agonnoi, siyen ekdom mane hino, siyot olode mane pabor darai mane sinikke obosthat agonnoi. Senette tarare, tara nitto mane doran thai, lachan thai, hi dor hi laj thai mane. Doran thai de olode hi obo? Tarar ecche hi obo? Jibonan tara nije san mane. Lachan thai de mane tara jibonan mane san. Hitte tara hono habor subor nei mane. Uribar pinibar nei. Ecche hi obo, sul jele jederak mederak. Ba ecche hei sele bechiri. Dor gore para obosta mane, ulongo obosta. Te sette laje dore tara mane sida hudum moyet mane ami jenik guri deya di oi mane, tara sinik guri mane deya di no onni. Te senette bilenei tara ekmatro hono ekkan mane isara bacche sojak didai, bacche sobone de dubai tara sini mane hoi paronne giyeti guttire indirectly. Te senette giyeti guttiye judi hobor pele, jani palle te ecche hi obo, bhikkhu songho amontron gurinei te siyeni punyo ecche dahan onusthan mane guri don tara uddicche guri. Te sette bilenei ecche hi obo, giyeti unor mane norok ecche peredot judi obosthat gelegoi, tara hono bebsa guribar nei, banijjo guribar nei, sona rubo hinibar nei, ecche bhat pani hinibar nei, bhat ecche dhan sol mane saj guribar nei, bejibar nei, bekkani mane obab sidu. Te obabo karone ecche jala jontronat bhog guri guri than mane. Hana ecche hi obo, haddo obabottan mane, habor subor obabottan, bek sob kisu mane obab sidu siyeni. Te se jala jontrona mane tana karone darai je tara hi obo, tara bechiri oi jannoi. Te senette ecche hi obo, bhikkhu songho amontron guri gura judi ecche dan punyo guri dile, senette bile tara idu janye hi obo, sorasori eni ecche ugurettun ele, te mane janye hi obo, tole, iye, toledi ele, thik sorat mane hi obo, milile sekke ekkan mane dangor mane ekkan sora ba ecche ekkan dingudi mane oi. Thik senikke bile hi obo, ei punyoano bile bhikkhu songho idu dile, ei danani guri dile, thik tara idu bile senne lumilegoi, tarare bekkani mane ei iyeni mane puripuron guri degoi. Te senette ecche je somosto mane tumi punyo guri dor, tarare hi obo, giyeti uddicche guri, tara hono karone judi abot bibodot thedan noi de oi, se abot bibod mane dukko doja tara mane hada jokkoi. Te hi obo, tara sob somoi suk santi ba jibon mane lab oi jokkoi. Te tumiyo jate sob somoi ecche Ponchasile bacche hi obo duri thene thei mane tumi jate dole dala jibon japon guri paro para, dharmik jibon mane dole dalai soli paro para. Tara judi mane ei hi obo, ei bipodottun uddor bacche bipodot thene te tara bipodottun judi uddor onnoi de oi, ba tomare sekke sob somoi ashirbad guribak, ba subo asis gurinei tumi jate hi obo bala thei paro para senne mongol kamonayo guribak. Te sette begor mane hi obo bale dok, bek prani mane sugi odok, tumiyo mane ei punyo bagi penei bei, tomar jibonot judi hi hobo ecche omongol dukko doja judi thei thai de oi, bekkani mane hada jokko ei punyo pholor darai. Sot debotagune sob somoi tomare dole rokka gottok, jate hi hobo tumi ek somoy punyo pholor darai nirbanot jebar mane hetu oi para. Begor mane mongol ok, mane ei hoda honei mo hodani ittun thum guri dilung. Sadhu, sadhu.